hai nung buba granang jot nung ang khulumu ya phar jawo tini ke hai bu phang tok sa tom lei pengri mi sang rok tini chini buri rok sang ni kamung sumung tei je ma sang rei ora sok phai ka hani bangi hanei bu mo sang rok ni borok phaya kamung sumung tei yoi borok phai Tripura hani ngoi Tripura sani ngoi samung tang thang nai mo sang rok hi borok phai mani si samai tangoi tahu bukurok anu nirok tini jini buba gra ano tidak belum ni advisor chairperson khlai romani sia bon si asibat tini niro ano buba gra jini joro phaina rok Tiprasarok ano joro kok thaisa thaini sani sujug rojama bai ang mone khlayo ang asawo ang oronyo hawa Tripura hawa khoroksa asaiman ang sathong ka hanoi taku bukurok ang ainjibia buddhijibia ज्ञानिया ang राजनीति विद्या ang हिंदी बमाया इंग्लिश बमाया कोनो किसुमाया ang kok borok ani amani kok no sasang poriskar suddo ka sainor no khunaro jamaya haifane tiniang kisisa kok sai thang nang senai ang je oronye tone ei boyso tawo phano nirong ne thani pasai kok sani sujug manoi belai ang khaksang mamanu buba grana kholomo ang ubaysa ani protigya dong kaisa ang serai pro 11 bosor nuka rayoti hnoi Tripura hawo wan chata boy burung rupiji aron je musulman tongdai rono nok takhragoi okharei rohoru gari sugdai roho military to boi nuka borni muso pun takhono je ripuji phainai rok borok telang thangu aborn okhari ripuji da phai nuka afrang chirai haifana Uansukya tamno moklai joro musulman ra boichrai phora singching tongmani borok blen rkhlai hor jau ar phatani borok phai ha phai omta moklai ang apun chinan Uansuk phaimeni takhorok ang kok banglog roi sani naya jini buba gra tongo jini babu soro jotono tongo borok kok kaham borong thike khnanai asuni kok ang sani musu ani taku buksong omoni sesini sibaya omoni sesini andolonya jini oraniwo e house e holo e prothom tini Tripura mothari ngoi asolai mani pandawaron tini sumai tang thangbai jadi hang kobok jawo toma hamale kebu pot ni bang no asita phayana hang khakawo kebu share ni bang phayana hang khakawo tomage bubagra na haroi je chini poriboti srairong ni bang bobishot ni bangoi bahike por jormo ni bar ni bobishot ni khlai thangmnai bona asa win rok phaina hang khaka jawo ani buma borok nira oron smai tang thangbai jare jungno chini no khongwo aichuk basawoi thap lakhi boi maitu kasla khogoi tei gola sepengoi maitu boksawoi jati satrai sogoi busaino bufano busano maisu sugoi maimi sungro horu haki khai phai tini ani buma bodlok thik tak bhaino ani buma song aso ke beta tongsin jarao jini jora buba gra basajak buba gra phaijak jini jora no bo naruk buthanai bono ching log mar nai tini bono phamar nai ani buma song ge bazuk ta tongai jali tini ching nukha jini burini shakti komia nukhana jotono angkok kisa tisai mati sasenai 1980 Juner dangai jara oro boysko tongnai rok ani ama taku buhuk soro kebo pogneya kebo bulita thanlang thing 80 Juner dangawo
ताबर पर्यन्त आफर आसायाराव तंजाना हने खाकाव बने किसा किसा कक सावै थां चेष्टा खायनाय आफर तामुंखा जतने सिवो आचक जाग चिनि कथां विजय रांखल प्रेसिडेंट तंजाऊ चिनि कथां तंजाऊ तबक XM चंद्र दैरूपिनी 1967 सन থেকে বরক যখন TSF জন্ম নাও আফ্রে থেকে বতং তাবো আচক জাক থাং দঙ্গো বসিও আশিসনজে জুনের দাঙ্গাই সাব তামুং থাঙ্কা যেওর যারা বয়স্ক সিনিয়র তনেরাও বরং যতনি সু আশিসনজে জুনের দাঙ্গা তামুংখা সুকল্পিতভাবে কংগ্রেস 30 বছর শাসননি পরে কংগ্রেস সংতাব খাইয়া 30 বছর রাইমা শর্মা তাঁখলাইতে হরে শেষ বন বুনু বিকল্প তংজাংনাই কरै 30 বছর খালাইখা বনি পরে তাবখা কংগ্রেস তো খালাইখা ত্রিপুরাসানো কমল রনি হनै কমল রমালিয়া এরপরে পাহাড়ি বাঙালি বাই বিয়া করলে ক্ষতি নাই আরো চিনি বড় বুঝিয়া গুবই চাষানো কংগ্রেস থালিয়া গসাক ফাইখেলে কিসা দে চিনি ত্রিপুরাসারক আফ্রবনি সিজাক ত্রিপুরাসারক কিসা বদে চিনি টংথাই জায়গা দে উনাव मा थाइदें जानो हनै आसालायै कं CPM नो बुत्रoi रय रहखा एकनिस्नि भाबे बरक एকক भाबे तलां थांखा चिनि 1967 जन चिनि त्रिपुरा जातीय युवा समिति आसाइमानि चिनि त्रिपुरा सारन मोथाव नांनाय हनि संगठन बासामानि बिसिङाव आफरनो टिउजिएसनि खरगपुरी एमएलए थांगै ए ककनाय सिंगा देहक आंगासे ककलगलिया आसिनो बुखकसक बासादि रागदि 1980 सन चिनि बुरिरो आसक तंलिया सलारक हजार शांति कमिटी हनै मिया खरकसा बरक साखा शांति कमिटी हनै रिं तिलांगै लाइन रवै गुलिबु रयबु थारो चागलिया सारा त्रिपुरानि जेल उ जरावो चिनि बुरिरक तामुखलाइखा यगलिया बाइक दङै चिनि बुरिरक कक चाबलै चलारक बलम खालजाक जेलसजाक जागा क्रिखा चलारक मा खालिया निनि CRP BSF शांति कमिटी तब रंनै जतने जेल आपानि बुमाराव दंनिया जों जेखाने सलारक चिकरिखा लाइन कौबुथार जाखा जेल चागलिया बरक बफ्रि यग द फाइनो फाइलिया जों जेखाबानि गथै फाइदे हानक सरक बिवि सरक बुमा सरक जों आजक दंलिया जों बुरिहि थैया रिंया आनि बुसा चिकन सानो आनि बुमा बिरचिनो बुफा बिरजो बुरा न साव पुसिना जेखबा जों खतै फाइदे जों दंलिया थाङि धर्मगत आसक लाइसिनाय थैके अरं थैलांसिदों हनै किला CRPM थांसिं मा कासालेखा बुखसा 250 जनाति आपर साबनिया त्रितर ताबो गथां तंख किसि हरिनाथ बनि बहि कृपारान देव बर्मा जों 250 जनाति CRPM कासाइमानि आपर कासाइ तां महका बरक निर हाथाइता कासाफाइदे निर केमता फाइदे अरसला मावनि केम कपलং निरक ताथनि निरनो याक करजोबखे सानथाराम कमनदेन याक करजोब खानु साउ बेदाम अरता फाइदे अरसला मावनि जों निरनो नारगमाया एक कथाय जों साखा के चुन्दर खालनिराव गुलिरै कुथादि जों खाखले गुलिया साकनाय जों अर हा साकाव त्रिपुराव चिन अधिकार तुन मंगसासिकरै
Jino sik sidil da bini bangsi manusia baik kok borok sani bangsi cino di karena bangsi jadi om hai ke dangga klai police dress naroi kogroi jadi no lokho sampoti asun dong so klai thang borok busuk thika thak tabo pojonto chini buma bu phani mokol mukti raya asi soni jone dangre je buthar jani buma phasarok tak beraya ke buta bok tibono hingga orang ketang tong tang bongna jini busai busakre arcikon drona sawo pusinai buthar ke jengna bugulirai buthar di sayap jeng tang arai sujana basai jeng sia tabo hai satung tungo bok mai keroi satung salo tungo horowati wa satung tungo salo horowati wa busagoni sini jotori si tang busawon ran khlai jeng tang hazar beri tang asok laika bukuk song jung burirok asi sunde junder danggai jeri jung orhaga burirok sobai tanggai tangai ek mas 5 din jeri tong yang klai oro haika asogoi bubagra basa phayi bubagra tejulor haika kok salin singjora mayang khamang ang tini sari musuo kebuna kaisa hingsa dollar litang lai bai jadi hnoi Sudusuno Uansuknai, Bobagrani, Tiprasarok, Bagi Jora Bai Basa Family, Datar Tripura ni Bono Kaistin Uansuknya not Tinitako, Sani Musuo. Ke Bora, Grow Bizon Kalanita Fade. Ke Bora Tongoi, BJP Tang Musuna Hai Kaina Hakan Angpot Mayaka or Tongia, Angor Hakamayakan, Ke Botang John Musulaka, Tawapan Okari Tangmani, Jakuno Dola Tang Mani Yang. Kiriya sung sikre mana kiriya bubagra kiriya bubagra maharaja bo sara Tripura kendra sarkar ne rang puisa don opto ya phone bota bubagra sungno Tripura hano kaham khlai prosasan khlai chalok thangmanu bona asuk sampoti tong pai makroi tamo sung busi tak BJP song bubagra hunya salsa borok chathang wase pon khithaba ma sognai bubagra raja hani bang bukuk song asison buka bela khai phika je hare eker por ek sangbadan prashno khai ka phorno angkisa kok masa sinai Soyot Muzaffar Hossain Barni Rajyopal phaika paraita wa anu tilang thangka RGB da Sosi Prakash DM anu nongni tilang thanglekha tamusung Soyot Muzaffar Hossain Barni ang siu hindi maya ang buciya ang samaya haifan ani kaisa bisas jodi ang hanengoi borau nengoi dofan yang jodi samung tangma tongklai ang kok borok bai sainai kok borok bon nanglai ka bo onubat khlai ni trasan khan borok tilang lanthang asek kra khang kok borok ni bang pasajak ang kok saika kok borok bai Soyot Muzaffar bo trasan khlai ni borok mana ha khana bole sawo ta manasung oro Tripura hawa khorok busu officer kotor tong khorok busu doctor tong khorok busu police officer tong khorok busu education officer tong eker por ek banasung thangka angka sahab ke bukuri oro ang hisab nono romaya haini bangoi ne tini jung Tripura hani borok rong sasta taposil jeng dabi makhayo haini sawai bo kokthai sabon apre uttor lang malia jeng ke chunaya boni bangoi no officer koroi hai kori mong chapasi kori kha sab bilupto chunok sujok sirolia haini bangni sidul dabi makhayo hai roke phaika इंग्रेजी हिंदी maya aba ani kok boros kotot hai ke phai bukuk so tawan nalai tak do burat joton si to nong buri English medium bhas pore nai tabo kono osubida ringnia chini phoro kintu osubida ringka haifane jeng chini sudu bkharak ma bai bkhator ma bai jeng khlai phai andolon ang aproba andolon huyang hani niti jati niti dofan niti ni aproba ang khai phai tik tak bahaini ang 14 bosor asoi ma tongkha 14 bosor asok tongmani bisyo hain ang bubagra phai su phai bika hani nokphang ang okhari phaifiu tongmaya bkha tongmaya o boys phane tongmaya
Angora Pai Nerong Tanis and Nerong Nan Tako Book Sono Nerong Jemakam Nupaika and Busuba Ka Bazawo Ka Tangi Basago, Ang Boys no Boys Maya, Neron Mokam Numabai, Ang Asha Clay, Buba Graja, one tongue like that Tiprasarok in the Dopani Pioni Pimone, Piog Jagnai, Kobe, Piog Jagnai, Piog Jagnai, Piog Jagnai. Kebutakati. Japan boy side to be the Sani number of 3 cowboy, happen gave Kunzutaka by Jade. Bukawaraga Nangnay, Bukatora Nangnay. Ashijono Polska, Nuk Pekasing, Buru Basaway. Indra Gandhi Mari Horka Shivu Borok. She found about Indra Gandhi Harkap, direct Bukuk Malay Salai Nakok Noi, Tankaching. Media song. Tabus kawan tunggu, kop katungani, borok kaham kam, prosar kai tunggu. Kiun afro ni media rok, John andilio thang nai tani dino. Media song Buddha de Burma President Tuesdays ni, oboy nagoro. Ang saicung asok press meet kai borok dojon tung sangbadiro. Korok sa sini pahari sa tunggu, srutadonon kisah ni cakma masa tungjak, tahu tungjak ho. Bo masa ni sini borok ni. Media ke bukurui. Bosungo doni songbat nini boys busuk nini busai temakai nung boro asai nung busuk pore kha mana dojona 10 takok khanai tongka angkok thaisepun utoroka media bai sangbadi song angkaisho onurut nirok dojona 10 ta 1 second bai sinar prashno khlaing kalai ang unrok dojona ni question prashno nang kok thaise 1 second mai jawab barnai nirok je singmani bono nirok o why kan reply rokhna uttor rokhne wan chomla dihani tabok jara tong agi je banglan media tong derok tak thoi thomai khabaksa bor kok samalia bibinno dabiti bahai ke thangna heke ang kaichamana pro saklai leya ang jokhon dillo Indira Gandhi thanai bo porendero collection khaidin derok manai ang kono demand ni bai tam thangderno saya Hake Clayoi, Takuk Song, Tanka, Malaka, Paleka, Onek, but the Kuprokas Kleka, Gubukui Dini Samun Kayanga, Gaham Kleka, Jiboni Moteo, Jara, Tinaini Poribaro, Chakrika Sharodi Hani Boroka, Jara, Sornatiri Lipkan Maya Bono Boroka, Mane, Jet Agorta, Davidlang Tamana Mutamuti Bogosibo, Samun Klekani, and Kaya Hamalia. Indira Gandhi bokhrai lang kachini bangai 6 sidil bahina pro borona hingo siruka saptam pancham tosil afro 6 sidil ya 3 bosor orno edisio ongbagai 3 bosor pore afro ani busai tongo edisi member 3 bosor pore subayoi khibegoi haine 6 sidil gosana khlai 6 sidil nirbachoni boi ani busai bor 5 bosor 6 sidil ni member thangkha Dukho nango hani bangai dofani bangai ani busarok borok tamu saba ama baba niro hani bangai dofani bangai jatini bangai nirok samun khaitango edisiono chakri manglai chakri khainai central general lo ang Tripura hani general khaiya hlei ani sala okra tabo ora engineer niron asibad bai Logo no offer sokhaijak Rajya Sarkar ni bo yakari khibri ang Rajya Sarkar thang yama ang edisio khainai bo edisio tabu khaitang takhurok ani busasala kuso Jamatia hodani gothon tantra suyoi resolution suyoi porichalna khaithango bohona ama ang hodani Jamatia hodana kagmaya ang Jamatia hodabai nang kereng thangnai baba ni bung monang narga nangnai ang tongnai hini bo tabo bo hodaw bo hin tonggu takuk song dukho nango ang last kok sani nayo kebu ta khathai di te bu dukho tanang di cherjaya hini kebu ta wan chok jadi sabule cher nai subale cher jag nai subale oro phaidi meeting o phaidi misil phaidi sabule ring nai sabule ring jag nai sak sak si ring jaw nang nai sak si ring jag di sak si ring jag di angke oro phaine di ring jag hai Phano ani dorkar tongo ani proyojon tongo
bahai tirparsa ni ngui han ni ngui bobisot chirai busuk butsai ni ngui ang tonga nang nai ang khoroksa thongklang mone khlayo hazar hazar lak lak borok tong oro hnoi hagi jotna wansok thongbai jadi ang last amon ang ani bubagrang nang khlomboi onut khayo ja ano bo oranwo kok sani sujug rojama bai ani takhu bokhorok bai malayani sujug rojama bai ang belai belai ano ani asaima satta ang bubagrang khlomo ang kaisan bubagrang sani moju bubagra amon ang orang monco kasai kok sama nomor las ni ang kakau ang amon ises ang Uansuknai tong sinai joto khatam sake tong bai jadi ta khathi laili bubagra 4% khlai rokha 2 bosor boni kok bayang tongjaka bubagra ang pot naya ano pot tarodi ang dini ORS khoroksa sengkra jak subanai huni yang dini logone tongnai ang omohai mathem boy danawo ano ta tuisidi kebo ham chajang nai tongu kebo chajaya tongu ang ken bukhano kosto ranaya birchik borok bongmani ang kebo no rogoi sarogoi bukha kosto rani nayang ang je jaga bo tongna thong takhuk bukhuro ang nerong non logero itongnai anonuk ya hnoi phayang ni ta khbai jadi phayi oroma bono mangni himata khbai jadi ang asuni kok niro sumaitang thongdero hawuso tini bubagra chini thani kok kobongma kecharnai tabu kechari tongu boni bukhani je chubai maya boni bukhani bubagra ni bukhani chubai maya boni bukhani kok sajani borok maya boni yagra debrati bukha bai samung tangnai borok loge maya boni bukha khulima boni rokroi ekmatra rok boni borok nei bukhani borok maya kho nanggo boni borok khorksa je borok boni thani khiklai jetong manai bubagra nini ja ichha nung chare bicara di kare be kare japa nung khai nei bukha berai rong manai maya kho bo hai ni bo bukha holi jak bo bukha dukho nang jak tawo bani mia sawo phana nung mai ang ko ko mun salai jang nei tong salai nei ang ka bubagra tonguni ne ganawo ang salai nai ang kichuya je nung samani je ne khnaro mani je samung dage man bono nang bukha ba yasak nang yang sawo tawu sawo bubagra no je bana ber man ara nang tong nai ba ara berai ro dingka ara nang tong nai ni bukhuk sok ta khathi beri guru bijon ta khlai lai jadi jarno ta si lai jadi sudo thangoi bobishot ni bang je bubagra khaitei bubagra je khaitei jasoroi te bono kaisani jungna horlai tongnai je phro bo aro hindi aro phaidi jeba khlai ni ne hai khlai ni ka arno jotono kuthoi ni thang ning jalang thong hin kobogoi no hai hai ang jotono no ani bukhani hamjang mung pai phlai ya pharoi jotono je jaga tongo nirok jotono kaham khlai orni paimani pore tuluk tuluk thangni nawo nukhongni bangai wanchokdi nukhong khaitei no sini or dopa bo kaisa tirpura abo sini nukhong hne wanchok nabai jade hen kobok jawo tomake amoni sese sini andolon kwangmani chini tongo somoy chini buskang 24 loksoba tongo chini village council tini nirbachon tongho chesia jate village committee je nirbachon phoro kaisebari sini maya khlai joton tipra motha sini na achogoi dohol khaimelang thoni sumaitang thangbai jadi a 24 loksabha nirbachon bo jachini ne borogoi aro khoroksa gnoi mp tongmana jung kendra sarkar dilli parliament no fight khlainai jung rahwani ngai hani joto sumaitang thangbai jani kobo te ani bubagra jora phaine ani joto tongbai nai chini tipra mothani chini ti dablan je brio ro
bkharo oro phai hamjawi khulmui tong phainero khnam thai tong nero bon hai ang khulum phijawo hai no smai tang thangbai je kabogoi ni ang khulma an kok kisi samna pare chaya tong klai joton nak par bai je de ham bai joton khulum bai jawo